Guon youc ndiev saa do ndo mengh siqv guon nda'siangx m'siangx nda'haav m'sung yaac se sai ngau baav ziangx qiex liqc qiex ziev mungh huv duqv nziev ciangx bengx zuqc jiex zuqc lueic bengx ngaanc jiex haaix lueic bengx. Ciou jiex ciou lueic bengx dongh jiex yaac se dongh lueic bengx yietv nien yaac se siqv jiex cien lueic ciangx bengx waac lueic orv bengx yaac se orv ziangx yaac se cingv zaangc ong mbuo. Maaih maaz ziouc daaih lueic eiv yaac se zorng maa zorng cie yaac se zorng maa civ cie njiec maa njiec cie yaac se guei gorngv njiec maa daaih lamh. Maaih zienh yaac se zoiv weic, maaih singx yaac se zoiv juang yaac se suu. Daav caan weic seng guon yaac se vie zoi yaac se naaiv siangx ceng jong nzunc se fu-zengx nueiz seng laangh weic haaix seng ziv yaac se yaac nzienh. Yaac se buonv maengc fingx bienh yaac zoih yaac se zorng daauh zorng zongv zorng mueiz zorng nzomz leiz daaih saah bienh yaac se zoiv yaac saah bienh yaac se zingh zaangc. Yaac se naaiv mbaeqc mv deix zaaux ziouc jangv tien mbengx, coqv biouv baav mbeix nyouc se biouv baav nyouc, mv deix zaaux biouv jangv tien mbouc, coqv biouv baav yuonh biouv baav yuonh, mv deix zaaux biouv jangv tien yuonh, coqv biouv baav nyouc se baav lorngh biouv baav lorngh, mv deix zaaux biouv jangv tien ndorngx, coqv biouv baav siqv mv deix. O, nyic seix mengh gorngv aqv. Ih youz youc zaaux sic zaaux biouv siangv tien youz, se zaaux sic zaaux biouv zaaux sieqv zaaux yienh zaaux zongx tien ndorngx noic, beiv loz guanh muonc, zuqc sic zongx biouv zaaux sic zaaux sieqv zaaux yienv zaaux doh maiv nyunv wangc loz zaaux. Ndaaux siangv nduov cetv aqv, zorng zueiz jiem goux, ndaaux zueiz zaaux jiem goux jiem eix zoih ov, hov ndaauh yaac zorh mongh jiem goux, zoih hnyangx tien ndorngx zueiz baav dauh, yietv wuonh zueiz zorqv cuotv lengh saangx, sic yaac se mbaeqc mbaeqc ngorc yaauv loz buonc tien daaih nziv i mienh dorng saax baav ndaauh sic hnyouv baav zorqv sic muonc, ndaauh daaih seng tien hoc saav mauz saav zorqv linh lorqc lorqc se lorqc dongh i, saav muonc saav mv buonc, jangx hongx huov huaav guei fienx, huaav guei fienx ov huaav guei fienx, huaav guei yienx kuv jiv liangh yuonc, tangx tangx baav yietv longx baav ziqc, yiem mienh dongh sic daaih se baac zuqc naaiv dongh dangh baav siangv yaac zoih yaac naanv faam hmz beiv fuix, benx ziangh yaac se sin daaih juov nyunc lamh maaih dongh loz meih ziqc doix loz meih ziqc naanc baav zuqc. Yangh jaax nor se siou laengh singx jaax siou nyanc yiem jaax cuotv jiv zipv laengh yiem si wuonh dorngx aqv. Orv, m'sic jiex jiepv zongc nzienh yaac se nzienh saah zongc maa, maa hnangv zongc nzienh, nzienh saah zongc maa, nzienh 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 daaih fu jong. Song aqv biouv, song sieqv, song yienx aqv, song doz, nyunv wangc ndengc, nyunv wangc ndengc, nyunv wangc ndienx siangx saa ziepc qiex gorngv hoic fongc doz, buv ngorc haaix gaaix gaax ziqc ndaaiv ziqc siqv jiv daaih orn nengc wangc lienh lienh, lueic lueic soqv soqv, siangx tienx njouc, siangx tienx njouc, song nzienh aqv, song maa, song doz, fuqv guonh noic, song aqv biouv mbaeqc, song sieqv, song yienx, song doz, nyunv wangc njouc, nyunv wangc njouc, nyunv wangc ndienx siangx saa qiex ziepc qiex gorngv hoic fongc doz, buv ngorc haaix gaaix gaax ziqc ndaaiv ziqc siqv jiv. O, siangx gaaix song aqv, seng mbaeqc aqv, song biouv gong-zoh, liz wuonc aqv guonc, liz wuonc guonc, zuqc sic yuonc song, buonv sic yuonc song, mbaeqc yuonc song yaac se gorngv tuix. Cingv zaang jorc dongx guaan saangc, cingv zaang cin naamh cin niv guaan saangc, cingv zaang nziangh faan ndorqc sen ziepc laangc guaan saangc, cingv zaang camv dingv guaan saangc, cingv zaang duqv tongx guaan saangc, taaih seix yienv tongx guaan saangc, cingv zaang guaan saangc, cingv zaang tin lorh guaan saangc, cingv zaang tin dingv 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 guaan saangc, cingv zaang cin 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 dingv guaan saangc. Sin naamh buonv sin daaih zaangc ong mbuo yiem mbuo mv gaamv cai baav daaih sin cai ngorc saam weic sin zeiv gong ndoqc. Zuangx weic yiem yaah sai-diex yaac se ziem zoih ziem naamh ziem hlen ziem douc mv se sai-diex. Daaih faam zih binc cai baeng fav ziangx zinh zeiv mv tong horpc ziouc mv tong horpc ziouc tong dongh. Yaac ndongh yaac se jaax-ziouv daaih faatv zuangx. Yiem zeiv ni tiqv ndaamv-dorngx, gaav zeiv porv naanh ziouc nyienz jauv o, mangc nziv kaux ninh mbeix doix nyienz dorngx. Haaix ndau nuqv gomv haaix ndau laaix gauh nqaang gauh nqaengc mbaeqv orqc. Gomv haaix ndau ninh zomv jienv mangc. Caa zoih baav naanc duqv tiqv liuz, yietv jauv dorngh sic yuonx gaaiv, yuonx gaaiv, mbuo dauh yuonx heuc yuonx gaaiv yuonx li, zaux zanv mbaeqc gaax ziv mbaeqc jiemc nyienv sie zienx sic o, dorng nienc cangx gaax zuonv nyic yaac duqv tiqv mbaeqc aav dauh ngaanc mbaeqc zorqv lauh yaac korv saan. Mauh nyienc teix doix gorqv dongh nienc, ziv nyuov youv loih gaaiv li ngaangv o, saeng yietv sienh luoqc nyuov youv loih gaaiv li ngaangv o, maanc auv lungh ziqc gaax orn siou. Caa nyuov youv loih gaaiv li ngaangv o, ciev nyuov lienh lienh gong-zuqc sienx, beiv nyuov youv loih gaaiv li ngaangv o, ciev zoih baav naanc tuov li saanx, jaav nyuov youv loih gaaiv li ngaangv. Mbaeqc sienx seix jauv aqv, nyunc gorx zoih naanc tuov li saanx, saanx nyunc dorngh tien gaaiv luoqc sin tong, ziepc nyunc sin tong gaaiv aqv tuov li saanx. Ziepc yietv nyunc mbaeqc dorngh tien gaaiv luoqc haiv o, hiongh singx yaac se li song mbaeqc tuov li saanx. Saanx nyeic nyunc mbaeqc aqv teix doix nzoih hlieqv mbaeqc o, saanx saanx. Mbuo yie bun ninh maah. Mbaeqc jaax ga'naaiv, manv caang, manv caang nzangv, betv nzangv. Mbuo nyei gauh netv. Faam gaaih yaac se jouh zoih daav ziangx guaax aeqv, laauh hieqv maiv ziangh saanx yaac se cuonv li saanx. Sienx baengh leih manv maav siaac qiv muoz yaac se ziangx guaax maiv camv qiv saanx cuonv li saanx. Jaax zih yuonx gaaih buc yuonx gaaih, yuonx heuc yuonx gaaih yaac buc yaac jaax dorng mengh nyungc daaih guv jung jaiv nduqv 13 jaiv. 14 jaiv buonv fangx yaac se lorz sueiv guaax aeqv, gorngv aqv gaaih aqv nziec lorz sueiv gaaih nyungc mbaangc. Mbaeqc yaac se mbaeqc songx aqv hiv aqv, songx hiv mbaeqc div yuqc hiv orn saanx div yuqc orn ziv niv daav siangx liangx. Yaac njaaux mbaeqc aqv div laangc sorc nyangv niv o, ciev nienh maanc doix baav faanh loz saanx. Jaax zih yuonx gaaih buc yuonx gaaih yuonx heuc yuonx Yaac bun yaac jaax dorh meih nyungc baav guv juang jaiv nduqc 15 jaiv, 14 jaiv, 15 jaiv buonv faam horc luonx guaax ei jiem doh maav mienh ei zuonx ziangh daanx. Nyei dorngc tienx dorngc taux gaaih ei ninh hingh hlo cie nienc laangz doic baav weic ndaauv. Jaax ziqv yuoz gaaih buv yuoz gaaih yuoz hnyouv yuoz gaaih yuoz lih yaac buv yaac jaiv nduqc 15 jaiv. Saamv luc gaaih bouh ciangx daaux zaamv guaav o, dongh corc zeic zorqv duqv ciangx saanx, yaac se ih qiemx duqv ciangx, yaac se morc zorc guaav aeqv, muv nyienc gengh ninh yaac muc liangx. Mbaeqc m'sic jiemx nyienv meiv dorngc tienx songx mingh hiv o, m'laangc sic yuv meiv hiv orn lorqc saanx jaax ziqv yuoz hnyouv yuoz gaaih. Yuoz lih yaac buv yaac jaaux yaac se jaiv ndutv yaac se 16 jaiv. Mbaeqc 17 gaaih meiv muoz aav ndaauh haengh ciangx guaax aeqv, yaac se meiv dongh yaac se mouc daav mbaeqc duqv ciangx saanx, muv nyienc gengh mingh, mbaeqc m'sic songx ninh mbaeqc jaax ziqv yuoz gaaih buv yuoz gaaih. Yaac se naaiv yaac dorngc mengh jaiv ndutv 17 jaiv. Mbaeqc saah fatv gaaih mbaeqc nzieqc ziangx hungh ngauh guaav o, yaac se ninh maaih zeic zorqv duqv ciangx saanx, yaac se m'sic jiemx nyienv dorngc tienx songx o, div laangh sorc yangh mbaeqc yangh ninh jaax ziqv yuoz mbaeqc tuov zaaic yangh, yaac se song caanv wuonv nzienh zaaic dienx hiv o, longc siangx yaauc yaauc duqv guangc zaux, lengc siangx nyunc wangc loic song zoih aeqv, yaac se gaaih ngaangc ngaangc nanv baav siangx nzenc hiv yaauc yaauc hiv yaauc yaauc, zeiz zeiz doz guangc zaux, jiemx nyienv dorngc tien meiv gaaih aeqv, dorngc tien se dorngc qauv gaaih, mbaeqc nziex morc orqc guaix duonv zongh youz. Jaax ziqv se yuonx gaaih buv yuonx gaaih, yuonx hnyouv yuonx gaaih yuonx liqc zaux zaamv duonx duonx qouh guangc saangc zaamv yie guangc, guangc songx guangc, yie zaux zaamv duonx yuonx songx jiez faang yangh jaux jaiv ndutv duonx qouh guangc saangc oc. Youz gaaih mbaeqc civ yaac jorc daaux guanh, cuotv sin yuonx ziqc yuonx, yuonx sic jiex faam guangc zorc, liangv guangc siang guangc mbaeqc yuonx, yuonx civ yaac jorc, duqv jiex sen daaih civ yaac jorc sin, luv siang se fongc, an maav zouv, jauv yaac daaih lorz, nie youh sieqv, ngorc sieqv gaaih, civ jiex gan sieqv hingv baav faang, gaaih liangv se civ jiex zien mienh, gaaih liangv se civ jiex duqv weic njang, mienh civ jiex duqv gaaih saan, gaaih saan daaih civ jiex duqv sin. Jaiv daaih nyic ziqc weih hlen ziepc kuv youh liangh ndaangc dorh youh ziepc kuv naaiv zunv jienv ndiouh. Loz-lienh se nzuonx naaiv yietc cie yietc diuh yietc Haa hungh sinx zueiz naaic, zorqv daaih buov zorqv jaiv buov naaiv duqv maah. Yuonx gaih buv yuonx gaih, yuonx heuc yuonx gaih yuonx li, zaux zaanv dunx nqaeqv kuaa guaan saax ov, zaamv yic guaan. Yic zaux zaanv dunx yuonv songx. Yaac zih yuonx gaih buv yuonx gaih, yuonx heuc yuonx gaih yuonx li, guaan. Songx yic guaan, zaux zaanv dunx yuonv songx. Youz lorz gaih. Buv ngorc haaix gaaix gaax se ndaaiv nziv sic jiv wangv zinx ziouc, wangv zinx ziouc. Jaax zih yuonx gaih buv yuonx gaih, yuonx heuc yuonx gaih yuonx li, zaux zaanv dunx juov dangc guaan saax zaamv yic guaan, yic guaan songx, yic zaux zaanv dunx yuonv songx jiex faang yangh jaux jaiv juov dangc guaan saax ov. Youz lorz gaih. Zaanv naanc yaac se zaanv nzunc songx doz nyungc waac muonc, nyungc waac muonc, nyungc waac muonc, ziangh zaanv ciqv wuonc daaih baengc. Buv ngorc haaix gaaix gaax se ndaaiv nziv sic jiv daav tuonx yuonh, laangz yuonh hoc yuonh. Sic gaaix zong zaux naanc se songx nzunc, gongx nzunc li wuonc korngx, li wuonc korngx, songx dongh sic yietc songx, yietc songx ziqc doix yaac se se naanc yaac se zaux naanc duqv nzunc yietc njiouc jaax jienx ndorngx, songx njienx songx maa songx doz gux guon ndienx. Zaux naanc yaac se songx nzunc songx doz nyunv waac ndorngx, nyunv waac ndorngx, nyunv waac njienx siangx mbe. Zaux qiex wuonc baaix baengc, buv ngorc haaix gaaix gaax se ndaaiv nziv sic jiv daav orn korngx, waac ndorngx loz dorngx. Yangh jaux jaiv ndutv naaiv cin naamh cin niv guanh saengc sinx jangx mv sinx li nor. Orv, yaac se naaiv ngauh gorqv yaac se cie siangx saangh buonc cie siangx ih siangx. Yiem doz yaac se cie siangx. Zaux naanc yaac se duqv zunv yietv liouh uv guei paav haiv li nyih mbuo jangx ndiev bun daaih. Uv guei paav haiv li nyih maanc ndienx nauv nyienh cei doic zaah gong yaac se qangx zaanv. Yaac se ndaam zoi ndaam naanc teix saeng teix feiv youv touh uc kouv youv kouv uc mienv. Yaac se naaiv se haiv li nauv nyienh yaac o nyienh waac dongh corc duqv nzunc yaac naanc ziepc. Yangh jaux daaih se ziouc laaix duqv nzunc youz horc youz horc naanc. Youz gaaix duqv nzunc yaac naanc doz mv doz liuz gaaix loz faanx. Hnangv zuqc gorngv haaix yaauc deix, se torh faix torh jiemx torh haaix, yaac se nyaah zinh zueiz njiec ga'ndiev, zueiz njiec ga'ndiev, torh zinh yaac se torh naanc. Naaiv deix zorqv a'jiex ninh nyungc fingx weic jiex nyungc mbaeqc, a'jiex dieh. Buatc hnangv haaix dauh buonv dauh. Zinh gouv luc leiz nyei zinh guai faam fih jauv corc kaav bieqc louc torh zinh torh naanc torh ziec torh faix dorh mingh dongh zinh gaengh horc mv zeiz lorqc nzuonx deix coux, lorqc zoi lorqc naanc yie mbuo naaiv orn naamh deix coux mv zeiz lorqc wuon lorqc qiex lorqc faix, lorqc nzuonh yaac se nzuonh mbienv lorqc maa maa baac hanc zinh zaamv. Zinh zei yaac se nyaanh zinh yaac se mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh yaac se naaiv se saaix njouh saaix loc haengh njouh zueiz bou. Yaac gu yaac jaax daaih duqv mingh, taaix yaac mv baac jaax deix liuz baac aqv. Buov naaiv waac, liuz baac buov naaiv. O tien siangx hoic guangc lorz ni, o deix haav hoic guangc lorz deix, guangc. Hiaangx saangv faang nzuonx yienh guangc jienv zong yaangh nzuonx nzic guangc hormc wuonx hiaangx nzuonx zingh guangc tamv wuonx ziangx nzuonx tuv guangc zaangc wuonx ziangx nzuonx juqv guangc ziangx nzuonx haaix. Nzuonx jorc guangc dangc longx nzuonx guangc guangc laengz liangx hiaangx saangv daaih jienv longx hiaangx sueih daaih jienv nzuonx longx haaix nzuonx ndau gong ndengh. O tien siangx hoic guangc lorz zuqc ni, deix haav hoic guangc lorz zuqc nyaanh. Yuonx heuc yuonx gaaih, yuonx tongx guangc ziangx, nzuonx tuv guangc zaangc, ih zaux zaanv duonx yuonx soux guangc zaangc, guangc dangc longx nzuonx. Guangc guangc liangx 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 liangx, hiaangx saangv daaih jienv loz, hiaangx sueih daaih jienv nzuonx loz, haaix nzuonx lengh. Dongh corc mungh nyienh daaih mingh hoic guangc zienh nyei m'zing daaih, yie se longc nzuonx yie zeiv, longc nzuonx yie zeiv, huaax mbaac yie jaax cingv faaux longc muonc haav. O si gaaix jiemv nienh mungz dorh huv, o coc hiv jiemv nienh zaaix maanc nzuonx, longc nzuonx oix hiv youh baac hiv, o si nyanc muonc guoqv zong saanx sienx, muonc guoqv ga'ziv yaac se muonc guoqv njoux daauh yaac se qauv waangc fuqv muv jouh daauh siangx gong, yaac se leiz jouh daauh siangx gong, yaac se muonc guoqv siangx weic zong sin jaux sin linv, se sorng sorng sin linv maaih yiem yangh sic mbuo, njoux daauh sic njoux mueiz sic liangx mengh longx nziv yiem yangh sic mbuo weic an zorqv ziqc gaax daaih mv bun daaih setv, daaih gaax hoic haaix yaac mungh lauz, hoic haaix lauz nzuonx nzuonx yaac hiv, hoic haaix lauz nzuonx nzuonx yaac haaix, gaax hoic zengc lungh song wuonh hiv, gaax hoic zengc lungh song zingh song naanc, song ziec song jiemx song wuonh song baengc song zeiv song faix song mbeix song wuonh song haaix haaix. Wuonh yaac se yaac zoih siangx nzuonx hiv, ni nyanc yaac naanh siangx nzuonx haaix, naanh setv zoih ni nyanc setv naanc baac guaav hieh zingh, orv guaav hieh liangx siangx nzuonx hiv, o ndaangc ndaangc zeiz zeiz zouv guangc zaux, guangc zaux huv maaih maaih, cien faanx horc o cien faanx horc horc huv dongh lauz, huv jauv yaac hiv yaauc yaauc orv hiv yaauc yaauc, muonc yaac se siangx se nyunc daaih guv zongx waanc yienv. Baav nyic gongx nzox longc buonc zengx faatv ziangh hoc samx lorngx caux seng sieqv meix jiemv ndongc ninh waangc hungh liangx liangx lueic hungh siangx saauv daaih daaih, taaix yiemc taaix yangh taaix baeqc seng guonx gorqv nyienz daaih gaax hoic haaix lauz baav lauz daaih gaax hoic haaix yaac muz lauz, hoic haaix lauz nzuonx nzuonx yaac hiv o, hoic haaix lauz nzuonx nzuonx yaac hangx daaih hoic se mbuo faah ziouc gorngv zinh zeiv nyaanh zinh yangh jaux jeiv guan yaac nduov nor, sengx jaux jeiv nyaanh yiem jaux hungh mv faanh zoih fuoqv naanc mv faanh nyaanh fuoqv ceix, yiem muonc yiem yienv kaux yiem yangh sic mbuo guaav dangh nyanc yaac naanh siangx nzuonx haaix baac guaax hieh zingh orv guaax hieh liangx cietv zoih zeiv naanc siangx nzuonx hiv ndaangc ndaangc zeiz zeiz bouh guangc zaux, nyanc waac guangc zaux huv maaih maaih cien camv daaih bietv daaih zunh guan zunh setv, lauz huv jaux yaac hiv yaauc yaauc, hiv yaauc yaauc, yaac se baaix muonh buonc faang div ziv buonv dongh miuc waac siangx gaaix hoic tien yaauv div bun guv daaih waangc haaix gaaix yungh nzoih duqv div yungh yuoqv gux mborqc, daaih gaax hoic haaix yaac muz lauz daaih gorx hoic haaix lauz baav lauz hoic haaix lauz nzuonx nzuonx yaac hiv, hoic haaix lauz nzuonx nzuonx yaac hangx gaax hoic sen luc songx wuonh hiv sueiv luc songx zingh, songx naanc songx ziec songx jiemx songx mbeix songx wuonh songx baengc songx naanc songx hauv songx ziec songx jiemx songx zeiv songx wuonh hnaangx. Naamh mienh yaac se njaaux zoih siangx nzuonx hiv, ni mienh njaaux naanh siangx nzuonx hnaangx, se cietv zoih betv naanc baac guaav hieh zingh. Zaux orv baac gamh zongh ov liouh loih sic ziouc guv baengc nyanc, guv daav baengc nyanc hengx wangc liouh ov cien mienh maanc doic maiv Mbaeqc caa zengx mbaeqc mengh gorx hiv, yuonc naaic zaux orv yuonc naaic songx mbaeqc yuonc zaux daaih catv. Duqv nzunh yietv ndiouc yuonh songx ndaaih camv weic mbeix seng guonx baac horv horn hnyangx yaac se mbeix yuonh songx mbeix jangv tien loz ndorngx, yuonh songx jangv tien ndorngx camv weic seng guonx songx luv waaic, songx liouc yietc ziouc sic naamh, buv aqv baengc nyanc, camv weic seng guonx songx uv weic ov, songx liouc yaac weic buv sic naamh buv baengc nyanc. Buv daav sic naamh baengc nyanc haengh wangc liouc ov, dien nyanc sic naamh maanc za'gau liouc hnaangx tien haav youv liangx maanc baengc nyanc dien nyanc maanc doix mbeix ndutv aqv doix yaac se mbeix waac dingc biaux daav orn loz naengx. Mbeix nyanc waac mbeix zuoqv nzunh mbeix yaac naanc siepv orv m'ziex zieqv qiv youz muc loz naanc. Nyanc waac dongh corc ziv mingh zuoqv yaac naanc doz orv m'ziex doz liouh youz muc faanx. Nyanc waac dongh O, yaac se maengc gorx i yongc yoc, ziangh se nyutc daaih kuh jongc gorx zeiv zoih bienv tien zongx. Ziangh se nyutc daaih kuh jongc bienv tien zoih ov, m'ziex cueiv buv nzuonx weih loz zongx. Maaih, maaih oc. Camv oc. Camv ga'naaiv liangh oc. Nyanc haaix ga'naaiv daaih hnangv mbui dangh oc. Laaix maaih, maaih wuom laaix. Meih hiaangx horh 30 wuonx hnyaax jiex cuqv jauv wuonx diex, yaac se mbeih yic dauh qauv dangv qauv, yaac se qauv taamh leih nyangv caaiv dangv yic suqv zin gong caux zaux suqv siv zaeqv. Mbeih zueiz wuonx tongx zuqc zorqv mbaeqv lorngc jun siuv ziex, yaac se mbeih jaax sorv ziouc apv tongx benv zuqc, yaac se zorc ziqv jaax sien sing horv fongx hinc, yaac se mbeih cien qiex taaix saan wangc horc qauv touh. Noic horc qauv weih jouh ziou, yaac se gaaix nueic sic ziou gaaix waaic dorngh buangh lengc siangx hinc hnamv dix taux. Mbeih yaac se mbeih guv taaih, yaac se tien hinc suv hinc zorc siangx, yaac se sic guv taaih winh civ ziem, yaac se mbeih ziem ziem guei dangc baac zunh saan wuonh ziqc baac, se mbeih laaix sic horc sin, horc sin gouv liouc horc guei weic zaaiv daax sin siauv guei. Ziouv zong wuonx hnyaax jin youh maaiz cien zinh saan sic luc faan zueih diex fongx hinc gauv i sin ninh maaiz weic guei, yaac se dangc baac zunh saan wuonh ziqc baac binc hnamv jin siauv, yaac se sien youh nyic zinh horc fongx hinc. Mbaeqc huv aqv, se fongx aqv hinc, yaac se suqc aqv hueic taanx huv aqv buoqv youh binc yinh, yaac se youh binc ziv yinh daux aqv dongh nien yiec yic sic siangv tongx div zic in zaeqv tangx waanc mingh gorx wuonx cin ziouv wuonx gaanv. Youh nyaangh yaac se Li Guv Tien hiav Saan Weiv daav ziangx jun zunh cuv wangc siangx guanh hiav gueic maux nienx. Laaix daaih nyic yaac se la'yiec yaac se mbev cuv baac yie jiex liangh fongx zinh zueiz wuonh baauv ngaanv jaax ziv dangx baac zunh tongx ziv. Suv geu normh yietv yiemc zinh zeiv yietv yiemc nyanc zinh goiv baatv goiv maanc goiv sou goiv zorc tipv sou tipv zorc se yietv zeiv yaac se gunv ziangh maanc dorh haav ormx suiv dorh muangx muangx dorh yietc bitv jaamv yietc bitv siou yietv waeqc tim yietv waeqc dorh yietv zuqc jaamv yietv zuqc siou yietv zuqc tim yietv zuqc i bun horh nyanc haaix sic i bun horh taux yietc se daaih zaangh. Zinh zeiv nqoi siou zipv laengz nqoi siou zipv norm nyanc zinh jiem ci nyanc jaax longh ci njiec yie cie guei gorngv njiec naaiv se yiem yangh sic mbuv sic fuqv gong-nzou tien fuqv dic fuqv yangh gan suiv fuqv gong-nzou yaac se naaiv dorh mingh yaac se yietv zeiv wuonh sau. Dorh mingh yaac se zaangc dongc zong dongc haac dongc yangh ziu dorngh daauh yaac se dongc mueiz yaac se naaiv zaangc jaiv tong doqc 36 tin tin loz tin yiemx tin zingv li ndaauh. Yaac se naaiv goiv baatv goiv maanc goiv sou goiv zorc zinh zeiv nyanc zinh wuonh sou wuonh zorc yietc sic yietc kaav coc nqaeqv gaax njiec cuv dorh mingh dorngh buang lingc siangx guan guei dangh faatv zunh wuonh mbaeqv dangh faam wuonh sietv mbaeqv hmz wuonh wuonh ziepc guan guei. Meih wuonh meih mbaeqv wuonh sou ziouc wuonh dipc yietv zeiv guan guei dorh mingh dorngh buang lengc siangx yaac se bienh jauv mv bun hieh zienh oc guei daav caang wuonh sou ziqc lorqc. Yaac se sic fuqv gong-nzou se dorh mingh tong doqc ceu morngh deic coux hortv morngh deic bung. Yaac se naaiv yaac se wuonh mbaeqv yaac se ndapv zaangc yaac se morngh njouh morngh luqc zingv zong li nueic zingv yiemx leih ndaauh guan wuonh guan mbaeqv guan fingx guan songv guan saang guan leic nangc wuonh mv leic nyouz wuonh ziqc longc yaac se naaiv dangh faatv zunh ndaauh zaangc faam wuonh mbaeqv hmz wuonh wuonh ziepc geu normh yietv cie longh linh nzoih maa tipv sou tipv zorngc ziux wuonh dipc yietv zeiv yietv cie yietc diuh yietv baeqv nyic ziepc yietc diuh luoqc ziepc 36 buonc tipv sou tipv zorngc longh linh nzoih maa yangh jangx yiem yangh sai-diex sic fuqv gong-nzou. Yiem yangh yaac se sai-diex weih en zoux ziouv nyouc se nyutc baaix nyutc jong daamh duqv mienh mienh mbaanh mengh zingh jinx yangh jaax siou laengz se zipv laengz se sengx jaax zipv jiem mienv ih daaih sai naamh zoix daaih deix se ziouc nzuonx yiem yangh sic mbuv mienh njang horh yaac se gorx-youz hnangv mongv hnyangx ndorngx mbaeqv zueiz wuonh gong nzoh zoih liepv leiz o jiex jiepv zueiz wuonh zueiz mbaeqv nzuonx nzeix loix zongx sengx wuonh sic lorngh joux kuv o buv orn baengc naav tuov liz loz saan. Nyeic se suiv jaax suiv naaiv suiv gaeqv suiv naaiv. Taaix loz sengx zueiz wuonh zueiz mbaeqv tien loz taaix loz sengx caaix baengh faatv jaax tien loz zuonh. Taaix loz sengx jiepv hiv jiepv weic mbaeqv tien loz zuonh. Jiex mietv yaac se jiex se ih daaih se naaiv caaix baengh yietv nzoih yietv nzengc. Yaac se naaiv yaac se dorh mingh yaac se naaiv ziux wuonh dipc yietv zeiv dorh mingh dorh buang lengc siangx hinc haanz yaac se leih dangh zuqc wuonh yaac se guan wuonh guan mbaeqv ziux wuonh ong laengz hmz hnyangx, yietv buonc caa ong laengz hmz hnyangx, hmz hnyangx mienh, cin hnyangx. Yangh fu yangh jaax zunh mbuox sai naamh. Yangh jaax cai baeng yaac hiuv aqv. Yaac se sengx jaax faatv ziangx yaac haic, yangh jaax forv dingc njoux ndaauv, forv dingc njoux mueiz jiem nyetv yaac se jiem se ih daaih mbiaangc orqv. Faam naaic. Mueiz laaix ziepc zaangc jienv mbuoqc aqv. Mv doz cuotv aqv. Jiex nyei jiex se ih daaih sai naamh se laaix ga'ndiev ndau nzengc nie mv zong laaix deix nyanc nie ndaaih maah. Yaac se baac horpc sou, yaac sai diex zinh baac dangh hungh diex baac yaac fungx njaaux laaix sou daaih ziangx an laic wuov, haih njaaux yaac se sai diex zinh se yie. Yaac fu yaac jaax yietv nzoih yietv nzengc sic naamh zeiv dienx yaac se sic mbuo waac. Yaac fu yaac jaax sic naamh muoc fiev loz buonv faanx muotc weih en zoux ziouv mbaih mengh zoux lic ziangh lorh aeqv, zorngh ziepv ndaauv qiv ov lic zoih mbuonx siangx diqv zongx nqorngv daaih zieqv mbeih ziangx. Baac suiv laaix nongc nyaav ga'naaiv laaix nongc i giou mbaih. Mbeih ziangh gangh yaac se gorngv sic ndaauv hoic. Zienc sic yaac se ziangh lorh yaac ziangh lorh yaac se dongh ziepv qiv. Maiv dongh ziepv qiv ov yaac se gorngv ziangh ndaangc longc huoqv ziv lorh hoic. Yaac se ziangh lorh horh bienh saaix baac nzengc ov gorngv bienh aqv ninh lorz bienh lorz sengx. Liangx hiv liangx weic civ faanx mengh, ziqc paax duqv guv liangx zengx naanc. Juov ndau gorngv cien mienh mbaangc duoh mueiz, saauc zienx gorngv maanc mienh ngauh gorqv mbic. Zorqv saauc gorngv mbaaux bengx youz saaux zieqv saaux zongh gengh ndongc nzuonx lueic sengx. Zorqv nyei gorngv hmz sic lorz ziex qiv, jiem nyei gorngv hmz sic tengx siangx liangx. Mbaeqc ziex muoz gorngv njoux buc ziex dorh ciqv bienx ciemh, yaac se gorngv ziex ciqv zoux njoux liangx. Yiem njoux yiem muoc nzih ov yangh njoux yangh muoz lorngx. Yaac se gorngv mbeih coux qiv daaih njoux huv zaax orv maaz ov njoux haav yauv gorn huv hnaangx nzuonx. Naaiv nzih gorngv coux njoux ziangx ziex liouv ov benx ziangh faaux sueih saaix tongx nzuonx. Ziex kong njoux zongx yauv orm waaiv ov benx ziangh faaux sueih saaix aqv nzih saaix nziex zengx. Maiv saaix aqv sic nziex. Daaih maaih kouv se diex maaih tengx lauz dangh wuonh, maaih yiem ndiev bungv fai yaac lauz mv maaih dorngx yiem naaiv naaic. Nyei lungh guangv ndau hepc daaih naaiv. Naaiv yaac mv bun yiem wuov ndiev baengh aqv. Naaiv nor yaac faaux jiex mbormc yiem aqv. Nor se mv bun muoz yiem aqv. Yaac se hi ngorc zuqc sic nzong guei, buonc sic nzong guei, yietv faan nyic faan, maiv wuonh maiv mbaeqc, yietv faan nyic faan daav lorqc, yietv faan yietv se lorqc dorngc, yietv faan nyic faan guei nyic faan lorqc. Saah yietv saah nyic faan nzong guei, yietv hauh nyic hauh daav lorqc, yietv hauh nyic hauh nzong guei, hi ngorc zuqc sic nzong guei, nzong guei, nzong guei ninh zong lorngh dorngx, ninh zong nzong guei, nyutc zong lorngh dorngx, nyutc zong lorngh dorngx, zong faan daav lorqc, zong faan lorngh dorngx. Dongh faan nzong guei, naamh faan daav lorqc, naamh faan lorngh dorngx, naamh faan nzong guei, saah faan daav lorqc, saah faan lorngh dorngx, saah faan nzong guei, saah faan daav lorqc, baav faan nzong guei, baav faan nzong guei, lorngh dorngx, baav faan nzong guei, jienv sic daaih jienv sic, sic nzong gaax, faam ziangx hingh, caa baengh faam ziangx tongx duqv gaax ndaauv gaax horngh. Yaac se naaiv mbaeqc a'haaix yaac se gaax daaih, ziouc guei ndaaih nyeic yaac se ziouc jienv. Ziemx zengh dongh fangx yiem oc, yiem wuonh cuotv oc, huv lorngh ndaaih diqv ziouc wuonh. Ziouc guei yaac se gorngv deix dangc se faaux zunh nor se gorngv ndaauv zaangv faam wuonh ciev daaih gorngv, wuonh daaih gorngv liz liz lienz lienz weic nzuonx buonv saanx. Se gorngv naamh faaux zeiv faanx yiem oc, hongh jiex yiem zeiv faanx hongh jiex yiem yaac wuonh toi zuonx. Huv lorngh ndaaih diqv siouv wuonh gueix, gueix dangh faaux zunh ndaauv zaangv faam wuonh cien mbaeqc. Hmz wuonh luoqc aengx gorngv juov wuonh ziepc nyeic maengx liz liz lienz lienz lueiz lueiz duqv.